kelang korte ngir pan kardom pajirlo ini nitum media long kewang so alam thege la pulo non nangleji MP election ke la inglong aso mate hill stripe an ke sarje ka tharpan भूत जक्सी किसियर जानलंग भूत जक्सी ओंगदु भूत पेन पहाई वेक पो लपेन के कोपी पसी सारफान पहाई नहीं मा लाबंग के सिक्स शिड्यूल अलंगली हेलो पंग तांगी लपेन के स्टेट लांगलंग सिबन पो लपेन के डाक खाई लोंग रिया किसुंग अंता अलंगली सी sarje ka thar si pajok po laso ningke thesi karbeng long rat hill stripe mende inglong khai anke adibasi pen inglok kuki dimasa lepen ge rengmanaga lepen la inglong khai anke efficiency phansi kisier janalong si भूत जक एटपो अंके sarje ka thar fan pahai vekpo lasi isialam mane ni rat fan pachining tu je nonolom inut bahania kuki lepen inut bahania adibasi akai latum chonpro lason theklong ni tum media long lake rat tum jatma hudunang ni athe adibasi khai anke itum la episel si sarje ka tharlong se delo lepen ke la kukia khai anta sarje ka tharlong si sob chirap titu dunelo lepen ke la inut bahani akuki adibasi chonpro la bange thang takai laki la Karbiang long autonomous council CM tuliram rong hang along krora tangka laso long dun jibini tu laso joine si latum chonpro chot pen latum inut bahani kuki inut bahani adibasi chonpro bangke thang ke loss of it Karbiang long kai bangke pen episel si pan thang effect amde laki athe pima latum tangka se gelang latum inut bahani kuki inut bahani laso adibasi inut bahani we asi lahai tum lapu halai BJP long भूत की जोगी tu bangke lake pacho bayalam latum ki lake latum han thang da bisasan ni latum ke la tum bahani inut bahani latum bangke lake tangkasi latum sigiri chot tangka phan chot latum ke si rat latum thang da mahunang ne athe pima non sarje ka tharlong inglong khai do anta tribal anta la non kachirap kachitudun non sarje ka tharlong si kachirap kachitudun non mage so ting bote non pen da high elo efficiency high elo 100% high elo nasi non bangke Karbiang long rat isi apan isi kimia berta kimisen berta lo non inglong khai do an mane Karbiang rat do anta sob sarje ka tharlong si kachirap kachitudun non bangke nangjon nun lap lo do jakla BJP long kedo akorte do anta non la electional prang si prabjin pe nangjon nun lapu bangke asila so ting pute non pen siar high elo sarje ka thar bangke 100% high elo news cut news lapen Karbilong Riberta di lapen BB news la kelang abang fu bang fido ana panta ninga klong ning kang sampai kardom pajelo kardom lahalo non nilutum tong sekot ason si ke bang jelong election ahut non tirok tok ben kidonai athi
kacitan kacipare alamang la pohelo non karbi anglong la pen di mahasau along non dobo mahut asarkar atum alang litum ki claim ke dam ke chokche bate dak RSS atum alle ka chu en pen ilitum karbia khaya phan lihi ke theng ke chok pen ke pathi ka do ke ta ilitum theklong lo lasi anutin abang putin inglong asu an karbi dimasa boro kuki tiwa garo ka do ka be khai tu basta cherok tok pen do nai ilitum fere nang le ilitum la puson odlang no jong se ilitum long bang lop tang te ilitum ta ka che song dunia phansi chisik duna kokpo la non ke bang ji MP election ilitum kaching honai sar jai kathar IS retire arang liphan MP labang so akilit along ongdung bhut pen ke pahai dunia phansi chuni rilo lapen lapen anu tin abang putin sitame chini napo la asan bula bangke KCR jan phansi bhut pipen si pahai napo la jongsi ilitum pipe pulutangte ilitum along akisung thetan angthek kidoji angring si wang bomlo alang litum a manifesto pene lang damlo putangte election tame kipadusi ason si thek damlong lo MP election ke lasi BJP atum phan jong si pahai lo putangte labang so a election ke kipadusi lo mo feedback ke ilitum khaya so tum kibir ji angring si ke thetan po lasi labang so ilitum khai tame kibir dunde dat nai ilitum ta pusar pisar pen itum ta jutang do jubar do pulutang te ching honduk pulutang te ilitum la inglong so khai phan ka ching honai lapet ahok pet hem prek kang thim na ke hang pi vegi pu alang li ka chi chak alang la sem ke tang alang li phansi bhut pi pen pe hai na po ta son thak si non mo pen tame sar alang li tame pulo la inut bhaini adivasi tum chon propu alang tum ke chon bang ke lage thang cha ave paper me ala social media long si chon chon sita ahok pet non rong rup arlo ke atok anu ke do karbi karbak pen chenglok ku boro ko sari dimasa kuki garo tum anta even adivasi tum anta ke bang et ason si theklong lo pininga bang ke labang so election bang ke nilitum thekdamong lo je kathar si high vegji pangring si thekdamong lo labang so angring ke theklong lok pen ajoy ne alang litum kachi therak kachi theri kachi fere ajoy ne si joy pen anut afan ke pathi pen chenglok areng hu pasu pen chenglok ajo phelo dam se mek chi punghe pen anu nu phan ke ther khiap ta me so sai lang ta claim lo la si ahok pet India long la democratic aron pen lang dam lu patang te lahai asai lang nu ke lang tuma bedat nanji mos ta me lang tum kachi fere kachi therak alang tum kerem lu pangring posi alang tum kichi thekte apla ka son ka chardak tekang lu posi matha dona po la si anu tin abang putin khai do an sitamela inglo khai do an ke alang liphan la KCR jalong bhut pipen pahai poposi nilam thelang sing ton ko cardon